Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugog kayo alumar. Idintero ang ginyan ken uray di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kariri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payang tigundaway itinay yung programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto. Nagasa tatenga ti aldaw kakailan aldaw apo iti Martes 12 ti mabilang idi bulan ti Hulyo 2022. May danong kada kayo ti sabali pa aparang ti programa tayo Damdamag ni Berto. Kadwa apo iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Dere apo ti pagamyo ni Robert de la Cruz para iti may nga oras ngayong kampanang idanon kariri issues topikos ken damdamag ngayon tayo talantanen ken pagsisinukatan manen iti kapan panunutan. Dagiti insagana tayo apo ngayon tayo sasaritaan adati booster shot gagiyem kayong kabsat adati posibilidad na apo nga mapagbaling kanumanen nga mandatory wenno inkapilitan idikal man na pagsasaritaan tayo apo tinangina unayen nga bayad ti elektrisidad wenno singir kada tayo ti Ilocos Norte Electric Cooperative adu digiti reaksyon sa apo nga inkumperada ti INEC iti Meralco iti Manila gagiyem ken kabsata nga adayo nga nabababa ti singir ti Meralco kada gitay end consumers da apo kumpera iti INEC gagiyem ken kabsat ira apo adadeti adadeti report nga ti Meralco in babana ti agarup 71 centavos ti kada kilowatt hour iti singir da iti elektrisidad gagiyem ken kakabsat so pagsasaritaan tayo dito madama po ti panagkikoordinar ko iti biyang ti Ilocos Norte Electric Cooperative kaskid daw yo nga ikanda tayo apo iti breakdown kada iti 19 point something nga singir da apo iti elektrisidad gagiyem ken kakabsat so nga barbaring la po pagbigyan da tayo dita INEC especially kini apo Noel Andres ti mismo apo nga spokesman ti Ilocos Norte Electric Cooperative kabayatan na makainuman tayo apo ni Engineer Neil Jose deti grupo da apo nga Pugad Lawin ni idadawlwan na iso na po ti National President ti Pugad Lawin nagturong da ije Vintar I think manarang Vintar gabutad da may sa familia sa Jaya na uram anamin pinsan deti pagtaengan da gagayim kay kabsat ket awan apulos ti na isalbarda kadigiti kagamitan nakakakaasi apo digitoy nga pamilya ket tinurong ida ti grupo ni Engineer Neil Jose tapno mangipaayda iti tulong gagayim ken kabsat maki-update teto apo ken ni Engineer Neil Jose gagayim ken kabsat ken mapandayo apo kada ti issue ije Manila may isang judge ije Manila gagayim ken kabsat tinasuspenso no apay nga nasuspenso gapo iti balikas na gagayem ken kakabsat nga kagura ti Dios digiti babakla gagayem dito ti ground iti suspension ti madakdakamat a judge gagayem ken kakabsat speaking about LGBTQ gagayem ken kakabsat pakairmanan digiti padang nga lalaki dati maplan-plano apo babaen iti Kongreso nga panakaamendar ti anti-violence against women and their children wenno ti lintega po mairaman digiti lalaki kastamit den digiti LGBTQ nga karaman to na po kadetoy nga linteg saan kano nga may parbeng nga digiti laing babae ti mabenepisyaran iti daytoy nga linteg. So padaanan nyo apo mga latay iti reaksyon kadito nga panakasuspenso ti judge ken dito nga plano apo ti Kongreso ken ni Mr. Gab Filogna ti presidente apo ti LGBTQ pagudpod gagayem ken kaamsat. Digito apo dito sa gana tayo nga intay talantanen, intay pagsisinukatan ti kapampanunutan, iti dito nga tenga ti aldaw ti Martes 12 apo ti mabilang ini bulan ti Hulyo 2022 ini programa Damdamag ni Berto. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa King Galitos.
kung saan ang panlasa mo'y concern ko. Siguradong kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinik na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipahay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach, di kay agpangadwa gaputan na saya at ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo umno a lugar pare ti dinto malipatan na parang titipon gaputa si degi ti baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar ka na kayo ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37 Kalayab Lawag City, kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort, adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailan pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Okay, tuloy po ti programa tiyo Damdamag ni Berto. Muna ti amin po pagyamanan tayo di dinayat ni sponsors ken tumultulong kada tiyo ti CB Farm di Barisbes Dingra Sirocos Norte, Kalawagan Belisario Farm nga kukwa da Mr. Dado Belisario ken ni Ma'am Janet Belisario. Thank you very much ken ni Ma'am Erlinda Perminhu di Barangay Naglikwan, Pasuki, Ilocos Norte. Ni Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Kastapay ken ni Carmela Walker di San Diego, California. Ni Miss B Fiesta iti Honolulu, Hawaii, ti CLJ Store ken Lavinia Beauty Salon, babaen kada Mr. Jaime Perdonio ken kasama ten Celia Perdonio, agkasapulan da po kadite beautician. So mapanggay agaplikar ken ni Mr. Jaime Perdonio iti Batak Road, paset ti Barangay 22, San Nicolas, Ilocos Norte. Agyaman tayo pa ken ni Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii. Ni Ma'am Millie Espirito, welcome home po, nga taga Iba Beach, Hawaii, adita dito probinsya ti Ilocos Norte. Ni Juanito Moller Pariulen Jr., iti Barangay 19, San Nicolas, Ilocos Norte. Ni Prince Jose, iti South San Francisco, California. Ni Mr. Winnie Rumbawa, iti San Jose, California. Ni Mr. Onofre Durupan, manipo na po iti Waianae, Hawaii. Kaya ni Mr. Jewel Centillas, iti Lahaina, Maui, Hawaii. Happy watching kay ni Ma'am Millie Espirito, ni Dorothea de la Cruz, dita Metro Manila, Rickmar de la Cruz, ni Mr. Loreto Tamayo, di Waipahu, Hawaii, ni Mr. Hector Baitek, dita Canada, Gagiyem Kamsata, ni Maestra Maria Luisa Raimundo Eusebio, iti South Central Elementary School, Solsona, Ilocos Norte. Ken happy watching, naragsak ba nagbibuyan, ni Jocelyn De Luna, di Manila, ken ni Madeline Lazo Ramos, dito Ciudad ti Lawag, bueno, probinsya tayo nga Ilocos Norte. Okay,
Mapantayo na po kadat inuman tayo ken ni Engineer Neil Jose kalpasan niya dati grupo da po ket nangipaay dati tulong kadati pamilya nga namimpinsan nya na uram ti pagtaengan da ejay Vintar Ilocos Norte. Nembag nga tenga ti aldaw Engineer Neil Jose ken kablaawan ken dayawin da kaunay idi detoy sabali manen nga inpaay mo nga tulong iti biyang inpaayo nga tulong dito grupo yo kada gitoy na uraman dita Vintar Ilocos Norte. Ana di kita na ipaay babaen iti dito grupo yo engineer. Idi na mo medical ay na ibaga pangaldo gayam kasing Robert. Ayun. Idi na damat medical man dagay mo ora midjay barangay Bago Bintar ket idi na tawagak di nangipost di na uraman ta nakita ta na masya nakaperme Manong Robert. Oo. Ket dagos nga nagkuha kami di chat group iti pugad lawinen mesa-mesa nangi saranay met tulong nan ket na pami asigod in dano na Mang Robert nakatadayo gayam di jay barangay Bago. Bago yes. Magnakapay iti ko at hanging bridge nga nakakatidog nga layo-layo nakakuha ko kabutbuteng kaya nadanon mi Mang Robert. Okay. So deti grupo yo, deti pugad lawin ti nagipaay ka deti tulong or personal yo engineer. When Mang Robert in gatanga mi di tinawagan di nagipost namin na Mang Robert kaya DJ Bago kang ti immediate nga nga intulong iti ni kapitan ken digiti bumaryo ti bagon ken blankets kada kwatin tulong da nga sigod ngem da kami met idi ko ken anang ropet kurang na ko naket di makan ko nada ta na uram amin nga paglutpuan da amin so nga napang nagtartaray iti groceries ken nangikuha kami iti mesa kaban nga bagasen nga kwata awam na orang ngarot amin ken dagiti masagulan dagiti kitchen utensils dagiti timba tabo balde dagiti immediate nga intulong mi na Mang Robert. Okay sir ano nga pamilya ditoy ano nga tinagnagan dagiti akin pamilya manudag kakabalay apo Engineer Jose. Bali may isang pamilya dito Mang Robert Taluda da may isang anak da kaya Joan Aguinaldo ken ni Romeo Aguinaldo ay agbunag potahan da nga nagkasar aglilipin da kaya da may isang anak da kaya tagbag ta DJ inana intugot na DJ anak na ta di kumakit di baka yung mesa paiso na nga nairaman nga na urang kumano handa nga itugot ay anak na tanapan da napanday jay kataltalunan tanapanda nag-rep sa Mang Robert. Ay Mang Robert. Okay. So deti balay made of light materials. When Mang Robert made of light materials deti nakakaasi basit deti kubo-kubo da at talaga nga marigrigat damit Mang Robert. Naipaglagit din ta di jay karuba da alisto damit nga timulong kadakwada ket pinasangbay damit kay deti kapagyandan sa Mang Robert. Okay. So ano digiti kasla na alayo nga informasyon, especially diti barangay officials or karubada nga imuna nakakita no anat ng rugyan ti panakauram deti pagtaengan da engineer. Well, Mang Robert na nasapadan sa nga nagluto ti pamigat da na mapanda nga sumalog diti kataltalunan kaya kuna ni bakit nakit inidep ko met DJ dalikan kuna nang mabalin nga haan nga nasebseban o naidep nga nasayaat ket mabaling nga nagangin akit ti mayad siguro DJ uring nga kuang ta isod ng uram na dandan nga ng uram ka DJ balay da nga pugudan na Mang Robert. Okay, so adda ka din digiti malaksid kada kayo kun akuma adda ka din digiti sabali nga nangi offer especially di pan nakapatakder ti sabali nga pagtaengan nya pag naedanda engineer. Bayat ti ko Mang Robert awam met pay ti na bagada ngem dagiti bumaryo ken ni kapitan DJ Bago ket isu dati ko timulong kay laing para nga digiti arwaten da Mang Robert ken kastamet nang ibati kam latat sang kapasiten nga pagpunan da mangpatakder nga igatang da nati pagposte wenno anati gatangen dito tapno da pangrugyan da nga bumangon man iti balay dan Mang Robert. Okay. DJ balay kasarot ka dakkel sir. Although made of light materials, kasarot ka dakkel.
Siguro basit lang DJ Mang Robert, around mga 4x4 laeng. But ti talaga nga main suspect nga pa ng rugyan deti uram is dalikan, yung dalikan deti masungrudan iti kayo. When Mang Robert, Okay. dalikan ta po, awamet unay ti electrical quadro ta basit lang aron nga kubo-kubo dito Mang Robert. Ade ano nakatap iti kuryente deti kubo-kubo nga nauram apo engineer. Jackman na damag Mang Robert nga asla awamet ti nakatap nga kuryente di na pangkamit na uramet ken ket no makita mo ket asla awamet ti kuryente na puma. Okay. So bigat nga nagluto da, then rimwarda na pande ti kataltalunan, while nga da di kataltalunan isut pan nakauram di balay. When Mang Robert, mga around 10:30 to 11 kano hindi makita da nga aguram kay hindi na damag di asawa na nga lalaki ket perme kan ti anog ugnan ata kada isuna nga balay da basit pay ket nagbalimpay nga dapo Mang Robert. Okay. So sir, once again, saludaran da ka iti kankanayon nga kaadam nga sumarsarana, especially diti grupo yung Apugad Lawin na kada itay emerhensya wenno pagkaag kasapulan iti kastoy tay kunakon saludaran da ka ta amo ko ori didakpay ti radyo ket makadkadayukan nya mapan mangipipan ti tulong, especially diti lugar nga saanan salansanen ti wenno dalapusen ti kalamidad. Okay, wingayam bimmaban sa ti presyo ti gasolina. So okay yan diti business tayo ti cargo engineer. Abi ba Mang Robert ngayam ala ket dakilayaman lang kada nagbabaan na Mang Robert isupay deta siguro 7 pesos at total 7 pesos sa tinagbabaan ti crudo na ket dakkel nga kwadeta savings man na Mang Robert ket ala agan anos telat ta. So talaga nga agtuloy nga bumaba. Okay, so talaga nga awan pa iti plano yung agi nga to iti kubrarin nyo kada kitay umay agi pawpawit kada kayo, sir. Awan pa Mang Robert, ti ganda ti tumulong pa lang para kadakwada. Okay, sir. Thank you very much. And once again, kablaawan da ka, saludaran da ka. Kaditi kang kanayon, itutulong mo kaditi ang kasapulan. Maraming salamat po. Itintid yung agundaway nga makainuman da kayo kat may pakam mo iti publiko dito nga nagapuanan nyo, especially iti tutulong kaditi agkasapulan. Engineer Nel Jose. Thank you. Thank you Mang Robert. Mabuhay ka. Okay, maraming salamat po. So, DJ po ni Engineer Nel Jose. When, amuyo dati grupo dati Pugad Lawin, especially, adapit kita pa lugar nga personal nga ni Engineer Nel Jose, timang ipapaay itulong, may saak nga hanggang gaputa, agkabagyan kami apo, ken ni Engineer Nel Jose, ngayon may saak nga saksi, na itugtugutak, kadito lakad na, lakad ti grupo dati Pugad Lawin, na dapat din na pang kami di barangay Kakafyan, nagitid apo iti school supplies, ada sakit sadyay na ikan ken adu pa na po digiti sabsabali nga tinultulungan dati grupo ang Pugad Lawin ken ure personal ni Engineer Nel Jose sa pay tadadupay nga kas ken ni Engineer Nel Jose apo digiti nakasagana nga tumulong iti sabali at tapnon ti kasta adda maipaaya po santemet nga ikarkararag nga adda man mapasama ka mauraman malayos maginggined kada sabsabali pa yapo ngem adda kumapay digiti tao nga kastoy gaputa inuran oras inaldaw-aldaw latang adu digiti agkasapulan iti tulong especially apo diti agda mga sitwasyon tayo tay ko na ro din ni Senador Grace po apo iti ited na iti panang bileg or diti panungusar ni Apo Presidente Bongbong Marcos si bileg na tapno stopin na pa lang apo diti pan nakaingato ti contribution iti PhilHealth gigiyem kay kabsata nga kadagitoy nga gundaway umungar bumangbangon pa ilaeng apo dagiti Filipino gapu iti nagbalin nga dakkel nga parigat nga insangbay kada tayo ti pandemya gagayem kay kabsat isu nga nuwen ken mabalin suspendido pa ilaeng digitoy pan nakaingato apo ti contribution santo pela adda didigra, adda uram, adda agsakit, digito apo digito sigurado nga mangted apo iti dakkel nga perwisyo wenno dakkel apo nga panagrigat ti tattao gagayem ken kabsat isu nga
ikikakapo ko salsaludarak nga gaputa kabagyak kunak manen na ni Engineer Neil Jose ngem te kunakon saksiak kinadunga sabsabali pay already di kakadwa kapoy di ti idadak ti radyo gagiyem kamsat sabsabali nga media personalities amuda apo no kasano nga tumulong ni Engineer Neil Jose ken dati grupo na nga Pugad Lawin gagiyem ken kamsat so sapay tad adupay digirikas ken Engineer Neil Jose nga nakasagana tumulong kadagiti agkasapulan. Okay, agsublita ito apo pare ted adupay nga intay talantanen ken pagsasaritaan kalpasan dagitoy. JAMR Construction Supply. Padaanan ti panaglukat ti JAMR Construction Supply apakagatangan kadagiti di kalidad gem nalaka ti presyo na kasapulan iti panagpatakder kadagiti balayo wenno anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina, di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, pasit ti barangay 50 Butong, diti syudad ti Luwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Daytoyen tinurore digiti agisem kaditi daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwarti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Tumulong para iti panakasalbar ti biyag. Pamalagip nga danon kada kayo babayan ti ENR Online ken ti Philippine Red Cross. Well, nagpintas launay nga ti kaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ti panagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket maysa kada kiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Tumulong tayo nga mangsalbar iti maysa nga biag nga umat atiddog pay. So in their deti nga tao nga matulungan tayo can stay longer, can stay forever with their family for more years. Kaya ti agdonar ti dara apo mangted deto iti self fulfillment as they say or sense of self pride. Kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumbas na. Hala nga may nga biag it can save up to 4 lives, imagine. And we cannot say nga, haanak agdonar, isu dalat at agdonaran ta, isu damet makasapul, no. We can never tell that we are also a recipient of blood. Our own brother, sister, parents, friends can be a recipient of blood. So, haan mo ilaang nga jay banag nga makatulong pa. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally tabagbagi tayo adu digiti advantage na kasi no agdundunar tayo ti dara apo we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo kaslamo ila tayo kunada iti may nga lugan nga change oil mechanism kasi no agdunar tayo ti dara we can also protect ourselves to be in more mapan kadigiti may expose iti hypertensive related illnesses when no panagnato ti cholesterol and everything. Donating blood can be a way
to prevent from getting all those illnesses, especially pekunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket na ikan ti bagi nga nasalunat ta haan nagpapada ti bagi tayo ngam no agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digito iti na find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta the way tayo nga maamuan tayo iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo kang runaan na unay because during emergencies time is of the essence. Kung kakausapin ka ng katabi mo, ng kaopisina mo, ng kapitbahay mo, takuna na anak blood type mo, di mo pay amo no anatay blood type mo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Okay, adan na palabas po 20 minutos kalpasan ti oras tayo nga alas 12. Aya, digiti sa bali pa nga viewers tayo ni Mr. Roden Frialde di Manila, ni Renzi Zugkang dita Cityland Tower 2 Malate, Manila. Metro North Insurance and Security Agency, kastapay ken ni Ed Malin Galisinao dito Bakaran, ni Hil Paraiso, my friend in Cagayan na agbibuya, thank you very much. Idi kalman nakainuman tayo apo ti panakangiwat ti INEC board gagiyem ken kamsat ni Director Nick Malasig nga nang pay lawlawagan tayo apo kadito nangina unay nga singir ti elektrisidad gagiyem ken kamsat I think more than 19 pesos per kilowatt hour ti singsingiren ti INEC gagiyem ken kamsat adu digiti reaksyon sa po in komparada pa yen ti INEC iti Meralco gagiyem ken kamsat ditay napalabas sa bulan adadeti mando apo ti Energy Regulatory Commission iti biang ti Meralco nga agi refund kadi jay sobra nga nasingir gagiyem ken kamsat so the refund I think kumabot ti 21.8 billion na babayan na po kada ti refund order even INEC adda ti order apo ti biang ti ERC nga agi refund met ngim jaka mo no kasano ti computation da iti refund gagiyem ken kamsat no abruten daw no saan di refund no ipakpakat daw no saan adan di pa nang ilawlawag di ngim hana na lawag so ti kalika gumapo di kita nakangeg nakabuya kaditi innuman tayo iti pan nakangiwat ti INEC board nga ni Director Nick Malasig mangipaay apo iti breakdown ni Ilocos Norte Electric Cooperative iti pakabuklan together with taxes nga may ipatpataw apo iti pannakausar ti elektrisidad coming from INEC as a distributor kadite household and even business establishment gagiyem ken kaabsat so maki-ko-coordinar ti apo ti INEC especially ken ni Mr. Noel Andres ti panakangiwat apo ti management ti Ilocos Norte Electric Cooperative as a whole tapno ipaay na apo kada tayo di breakdown ano kasano nga ag-come up da ti kasjay ti kangato na nga bayad apo iti elektrisidad dito kaudyan apo ngayon parwar ti Meralco kitain nyo apo dito breakdown ti Meralco nakalawlawag gagiyem ken kaabsat nakasagana nga mangipatungpal ni Manila Electric Cooperative ti agarup dito pulo ket maysa nga sentimos nga pagbabaan ti singir de kada kilowatt hour mangrugi apo iti daytoy nga bulan ti Hulyo gagiyem ken kamsat sandali lang nawala yung news gagiyem ken apo nga agbuybuya daytoy ket kas panangrugi ti panagepekto apo iti daytoy nga bulan ti 21.8 billion pesos refund order coming from the Energy Regulatory Commission, ERC, iti nasao nga electric company, gagiyem ken kamsat. Iti abiso, ayon, ito na, abiso ti Meralco, gagiyem ken kamsat, adanda iti overall rate para iti may nga typical nga household nga wenno makisayan ti 70.67 centimos iti kada kilowatt hour manipod iti dati nga 10.4
4612 ti kada kilowatt hour. 1046 ko nam latan di bulan ti Hunyo, agbalin tulaingen dito po nga 9 pesos and 75 centavos ay ti kada kilowatt hour iti dito nga bulan iti Hulyo para ka dito Meralco, sirserbian ti Meralco. Tiket ka ibatugan ti 141 pesos nga may cut apo wenno bagbabaan ti total bill digiti residential customers nga makaus-usar iti agarup 2 gasot nga kilowatt hour iti kada bulan na 212 pesos met ti pagbabaan kadigitay agus-usar iti 3 gasot nga kilowatt hour iti kada bulan na. Ti makungkonsumo, di kita agkungkonsumo po iti 400 kilowatt hour iti kada bulan, maka ipababa dito bumaba ti bilda iti 282 pesos point 68. Idinto nga 353 pesos point 35 centimos iti makistay apo kadagitay pagteengan nga makakungkonsumo iti agarup 5 gasot nga kilowatt hour iti kada bulan. Naamuan nga imato ti generation charge iti daytoy nga bulan iti 21.66 nga centimos ken agbalinda ti nga 6.77.7756 ti kada kilowatt hour iti dati nga 55.90 kiti kada kilowatt hour di bulan ti Hunyo ngem saan nga marikna daytoy gapo iti refund order iti biyang ti ERC. Suma ma-oppose na apo, maalyanaran na DJ nagngatwan ti singir gagiyem keng kabsat isu nga saan nga marikna di kita makakonsumo dito sa banda ito naamuan nga imato ti generation charge ito meron din to even inek at the generation charge iti bulan dito nga bulan ti Hulyo iti 21.66 nga sentimos iti dati nga 6.7756 so dakkel apo ti nagngatwan na from 6 pesos 77 centavos nagbalin na 21.66 centimos gagiyem ken kakabsat deti isu nga saan nga marikna digitay end consumers ti Meralco deto nga nagngatwan apo ti generation charge gapu ta ipatungpalda DJ makunko na apo nga refund order nga bilin deto iti biyang ti ERC dakkel apo deti i-refund ti 21.8 billion pesos ti Meralco even inek adda i-refunda jakamo no kasano nga gagiyem kabsat so nga deti apo ti kayat tayo gapu ta isu ti kalikagumyo nga maamuan iti biyang ti inek no kasano ti breakdown apo deti presyo ti kuryente at the same time deti refund gagiyem keng kabsat isu nga makikukoordinar tayo apo iti Ilocos Norte Electric Cooperative ket mangnamnamaak nga ikanda tayo ti gundaway tapno maipatangatang tayo apo dayjay nga breakdown nga kalikagom yung nga maamuan ngamin aduna po tinangi kumpera iti inek iti mismo nga Meralco. Okay, padaanan nyo na po dito inuman tayo kini Gab Pailog na manibo na po iti ili ti pagudpud. Tumulong para iti pa nakasalbar ti biyag. Pammalagip ng danon ka na Ridad Farm Supply. Pangagatangan kariri kasapulan niyo iti pagtatalunan kasti pesticidio, insekticidio, abuno ken sabsabalipay. Magatang yu pay digiti vitamina ken pagpakan karigi taraken yu adingwen. Ridad Farm Supply. Kadwa tayo di panagtalon ken panang padakkel karigi taraken yu adingwen. Ridad Farm Supply. Nalaklaka digiti lakoda ngem nangato ti kalidad na produkto. Mapantayo nagdatang karigi kasapulan tayo iti Ridad Farm Supply. Masarakan ti Ridad Farm Supply di sentro ti Ili ti Banna, wenno iti Ilocos Norte Abra Road, Barangay Lorenzo, Banna, Ilocos Norte. Ridad Farm Supply. Adung diri nakapadas ken napnek tinda panagnaed ken panagpasyari di Frexons Beach Resort and Hotel. Adan day ti napipintas nga air condition na kwarto, para kada kayo ken ti pamilyayo, pakairamanan gagiyem yo. Mangig ti awing ti baybay, kas tamet ten ti pakasalibukag rik na nga angin. No kaya't yumet ti agpasyar ken nagpiknik, adanda ka rin ti nalalawa nga cottages, nga adan pa ti video okay pagliwliwan nyo. Frexons Beach Resort and Hotel, masarakan ti barangay number 37, Kalayab, Lawag City, Lauden ti Fort Ilocanja Resort Hotel. Para ti reservations, tumawag ti cellphone number 0920-8426-633
Kukwa kinimatmatunan ni Mrs. Heli Buyat. Prexons Beach Resort and Hotel, relaxations at its best. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa di cottages adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach di kayag pangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo umno a lugar pare ti dinto malipatan na paragtitipon gaputa si degi di baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga kabudar ka na kayo ti Blue House Prexon 2 Beach Resort masarakan iti barangay number 37 Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamatmatunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. JAMR Construction Supply. Padaanan ti panaglukat ti JAMR Construction Supply apakagatangan ka dagiti di kalidad gem nalakat ti presyo na kasapulan iti panagpatakder ka dagiti balayo wenno anyaman na pasdek alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply ada deto iti Suba Road asilig ti mga to bridge di kay agpaudi iti panakagatang dagiti kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Suba Road paset ti barangay 50 Butong diti syudad ti Luwag asilig ti mga to bridge nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. Daytoyen tinurore digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho malaksid iti data ijayadan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration manipod kadaanan aging gana iti kamodeluan na lugan inda atensyonan ngarud kakailian padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration
Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Ridad Farm Supply, pakagatangan kadigiri kasapulan nyo iti pagtatalunan, kasti pesticidio, insekticidio, abuno ken sabsabalipay, magatang yu pay digiti vitamina ken pagpakan kadigiti taraken nyo adingwen. Ridad Farm Supply, kadwa tayo di panagtalon ken panang padakkel kadigiti taraken nyo adingwen. Ridad Farm Supply, nalaklaka digiti lakuda, ngem nangato ti kalidad na produkto. Mapantayo naggatang kadigiti kasapulan tayo iti Ridad Farm Supply. Masarakan ti Ridad Farm Supply di sentro ti Iliti Banna, wenno iti Ilocos Norte, Abra Road, Barangay Lorenzo, Banna, Ilocos Norte. Ridad Farm Supply. Okay, tuloy ti intay pa nagpipindadamag po iti programa tayo damdamag ni Berto. Ada na po iti linya tayo ni Mr. ni Gab Pailog na maniwala po iti ili ti pagudpod. Ada deti nagbali na pong panang suspenso ti Korte Suprema iti may isang huwes di Manila kalpasan nga inbagana nga kagurgura ti Dios dagiti babakla. Siguro lahat na LGBTQ gagiyem ken kaabsat. So numalagip yo edi mo na po, that was last week, nakainin naman tayo ni Gab, may panggip po ti discrimination. Apo. So, any reaction, iti grupo yo, kada iti nga pasama ki Manila, Gab? Apo ka talaga nga deserving apo deti judge nga sinuspended ti Supreme Court, talaga amyat nga nakalawlawagan iti diskriminasyon, di ka niimbaga na nga ti Diyos, kaya tagura na iti dagiti membros ti LGBT, di ka kasa kami hangi imparso ni Apo Diyos. So anakan po nga roda po. Okay. Digiti sekta ti relihiyon nga pakibilangan nyo katoliko or anyaman ada ka di maaw-awat yung kasjay nga mabalin nga mensahe da kayo nga da kayo binalbalyan nyo tinakaiparswaan nyo ang kinatao iso nga hangkay nga maikari ti simbaan adda gura ti Dios when binalusing sinyo ti bilin ti Dios ada digiti kakasjayan yan naawat yung mensahe Gab. Edi ada ak jay Macau bibisita ak adda na minsan apo mesa nga relihiyon ngam kaasin apo ti iti pagudpod ket very welcoming apo iti simbaan kadagiti padami. Okay. Dagiti membros ti LGBT. Isut pagyamyamanak launay apo. Okay, ada ka din digiti church activity nga activities nga nakipartisiparan nyo or at nakitinulungan nyo nga handa kay met nga in walin wenno in langi Gab. Habet lakit di manong ta bakaw awat ak pwede invitasyon ti organisasyon kung agabra ko iti simbaang Katolika ito ayan ni ket makipartisipar kami kadagiti aktibidades kasta kadagiti panagpiesta iti papatron tayo apo ket intayo met makiat attendar tumultulong tayo kadagiti preparasyon ken no anyaman pa apo ti mabalin nga maited nga tulong. Okay. So welcome para kay ka personally DJ inaramid ti korte nga panang suspenso ka dito judge kasi yung lumalabas sa record adan digitay decision dito nga judge nga naibasar iti biyang ti Biblia. DJ so ken ka okay DJ nga naaramid nga pa nakasuspenso na gaputi pa nang ibagana nga saan kayo nga makaiayo iti mata ti Dios nga babakla or digiti taga LGBTQ go ahead. When para kanya dapat lang nga maikan mo iti dusa gaputa DJ ket nakalawlawaganin apo nga diskriminasyon. Isu nga dapat deta iti maibula iti panunot dagiti kakailyan tayo dagiti agyan iti dagiti kababayan tayo nga dapat ket agpaka-sensitive damot basit apo da kami ket napintas mo ti ipakpakita mi iti komunidad tumultulong kami met apo hang kami met nga agar-aramid iti madi
Iso nga dapat apo lang. Dapat lang po. Okay. Da fear or amak mo nga once nga diti bakla ti madingig ti kaso na iti korte no kas pagarigan kastoy amin nga judge si pamati na talunan na kayo sa mga court decision na Gab. Sa bagay, kas lagiban, pa kiti amin deta na pungom, dosak akat agad pila, taamok met, di yung pagtaktak derat. Okay. Ken amok mo, no, ana DJ, batas na sorsoruten tayo po. Okay. May sapay kadagiti pakaseknan na saan lang nga kay nga taga LGBTQ no dikit ure dikit lalaki kayat da nga maamendaran ni Kongreso diti linteg para kaditi babae diti anti-violence against women and their children nga mairaman ti lalaki mairaman dikiti taga LGBTQ nga no adda dikiti pannakailang langi daw no pannakadangran violente nga aksyon kada kada ket karaman ton nya madusa saan laingan niya dito babae, saan laingan niya against women and their children. No diket pangkalahatan na dito nga lintigan no maaprobaran iti dito nga tawen 2022. So any comment? Iti dito Gab. Nagpintas launay apo makikita tayo mo nga dapat patas namin iti panangtratar iti gobyerno ken iti kwa tayo, ikalintagan tayo. Dagiti lalaki, babae, no anyaman ti kinatao, adamit rights mo apo Kasi itata makikita tayo met no kuha nga hamet ka DJ, lalaki taga-arami, no di kiti babae. Nung nagreklamo di babae, basulatan ni lalaki. Okay. Unfair nga talaga DJ apo. Iso nga ti kayat po talaga, pero unti equal rights apo. Okay. Okay, Gab, maraming salamat. No, adda dikiti mensahem para kaditay dumdumnge, gagbuybuya kada tay ti dating aldaw. Go ahead, Gab, go ahead. Nimbagal daw yung amin na po, kaya't ko lang tagyaman manin na po ideti interview kanyak nga gundaway, nga makasarita yung manin apo, ken mangyegyo, nagiti kapananuta, ket sapay ko nga apo ang tultuloy deto nga deti linteg nga ipasada apo, tapos protektaran met apo, nagiti membros iti LGBT, yan kastamet ka dagiti lalaki, putahan na dagiti babae kan dagiti anak iti adak kanlintegan na. Okay. Maraming salamat Gab once again. Irindad mo gundaway nga makainuman da ka iti detoy nga ating ati aldaw. Thank you very much. Thank you very much Manong. Okay, kasangmanan nga itultuloy tayo apo, digiti sa balipay nga idasar tayo nga tupikos. Pagyamanan tayo apo, ti Kalawagan, Belisario Farm, di Barangay Baresbes, Dingra, Ilocos Norte. Babaeng kada Mr. Dado Belisario, kini Ma'am Janet Belisario. Pagyamanan tayo pa ni Erlinda Perminhood, di Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Ni Ma'am Elis Tamayo, di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Carmela Walker, Manibadaw di San Diego, California. Ni Miss B Fiesta, di Honolulu, Hawaii. Ni CLJ Store, Lavinia Beauty Salon, babaeng ni Mr. Jaime Perdonio, ni Mrs. Celia Perdonio, agkasapulan da po kanina beautician, sa kaplikar kay laeng, masarakan ti pwestuda po, iti Batak Road, pasit po ti Barangay 16, iti bangir di kalsada, Barangay 22, agagiyem ken kabsat. Thank you very much, kay Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Thank you pa kay ni Ma'am Millie Espirito, iti Iba Beach, Hawaii. Thank you kay ni Juanito Moller Fariolen Jr., dito Barangay 19, San Nicolas, Ilocos Norte. Ni Prince Jose, iti South San Francisco, California. Wayne Winnie Rumbawa, San Francisco, California, San Jose, California. Mr. Onopre Durupan, iti Waianae, Hawaii. Kay ni Mr. Jewel Centillas, iti Lahaina, Maui, Hawaii. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus.
Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa gaputa na saya at ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo umno a lugar pare ti dinto malipatan na paragtitipon gaputa si degi di baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar ka na kayo ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37 Kalayab Lawag City, kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort, adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Okay, doon na palabas na po, 50 ket 2 minutos, kalpasan ti alas 12, ada pinabatbati 8 minutos kasanguanan ti oras ti yung alauna. Okay, kablawan ti apo dito viewers tayo pa ni Ma'am Predes Quesada, dita California, ni Kasin Onofre Durupan, dita Wayanay, Hawaii, gagiyim kay Kamsat, ni Ma'am Jocelyn De Luna, ijay Metro Manila, ken ni Madeline Lazo Ramos, gigiyim ken kaabsat kina kay amin na napo nga agbuybuya iti detoy nga gundaway Okay, target di nagpampadalinteg nga amin dara na po ti Anti-Violence Against Women and Their Children pare ti panangsakop ng tumiten, panangsakop na po kadito nga linteg di asawa lalaki, kalibin nga lalaki, ken miyembros ti lesbian, gay, bisexual, transgender and queer gigiyem kaabsat LGBTQ community. Dito tinagbalin nga singasing ni Diputada Margarita Migsa Nograles, gagiyim kay Kamsat at dito puwersa ng bayan PBA Party List, hindi pa nakamendar ti panangamendar tinasawang linteg babindi House Bill number 1365 nga dito ket nangi pettingan na nga saan nga rumbeng nga eksklusibo la nga problema para kani di babae ken di ubing ti domestic abuse. Gaputa adumet apo digitay kaso nga saan nya nga digiti biktima ket lalaki wenno digiti asawa da timang biktima kadakwada nga asawa da babae timang biktima kadakwada and even gay partners gigiyem kay kabsat kalikagom ti diputada nga ni Nograles nga maamendaran ti may pakpakat nga linteg babaen iti panangsukat da iti naganda ito kasa Domestic Violence Act of 2022 nga mangipalawa apo iti masakupan na daytoy nga gakat babaen iti panakaipaay iti gender neutral nga sarita nga partner tapno mairaman pa yan apo digiti lalaki nga ken miyembros ti LGBTQI malaksida po iti sarita nga babae ken sarita nga ubing women and their children kuna nang amin babae ken digitay anak da partikular no kas pagarigan maagdaan ti physical, sexual, psychological kung natin iti Ingles nga panang sakpapasang pasakit wenno panang dusa or pang-ekonopya nga pan nakaabuso bilangin dito yapo maibilangin dito yapo ti pangta ti nasaong aramid gagiyem kay kabsat
panangatake, panang pilit, panang disturbar, orbitaryo nga panangipari, panangipawil, wenno panangimot, gagiyem kay kabsat, pagkakait kuna na to, naka-importante dito nga linteg ko na da nga laban mangkontra itiya pan nakapaspasamak apo di kitay panagdangran iti uneg ti pagtengan ken rumbe nga madisenyo nga pangprotektar ti interes ken kastameten pakaseknan ti amin gagiyem kasat anyaman ti kinatao digitoy babae man, lalaki man, bakla man, tumboy man, transgender man. Ditoy apo iti in peteng ti diputada nga ni Migs Nograles gagiyem ken kamsat. Parang tama nga naman gagiyem ken kamsat. Apay ni kadla babae ti mabalin nga madangran. Ni kadla babae ti mabalin niya mailang langi, ni kadla babae ti mabalin na maimimutan, ni kadla babae ti mabalin nga pakaipakatan ti nadadagsen na balikas nga mabalin na mga pektar, psychological, adda psychological effects na, or aksyon nga adda ti psychological effects na, gigiyem kay kamsat, saan na po? Tangamin, dati amin, tao tayo nga addarik na, tao tayo nga adda panangawat na iti aktwasyon, balikas, ken kastameten aksyon ti tao gagiyem ken kabsat so nga digitay agin no mapaboran dito nga linteg saan tulay nga na babae adda ngamin digitay nadagsen dito nga linteg aglalo ket babae dito dinangram aglalo ket menor de edad dito dinangram so digitay sabsabalin na agbalin o kasla kumanadangran ni lalaki gaputahan met nga karaman ni dating nga napigsa nga linteg agbalin tulay nga na slight physical injuries gagiyem king kabsat wenno grave physical injury depende adda DJ Kasjay so mas diaputa na dagsen ti panangibilang nga po digitay taga hukom wenno eksperto iti legal dito nga linteg gagiyem kabsat saan nga mabalin nga dito nga napigsa linteg ket para laing kadagiti babae masapul nga disenyo met detoy nga pangkalahatan gagiyem ken kabsat dito nga gakatapo House Bill number 1365 nga mga mendarton apo kadet linteg nga anti-violence against women and their children apo nga dumdumngeg ken nagbuybuya kada tayo dito ti maysa kadagiti napintas nga parte na tano adda linteg apo nga dito ket linteg laeng nga para kadakwa da dito para laeng kadagiti ada pati dito di ba dapay kiddaw nga digiti yung Commission on Human Rights CHR gagiyem ken kakabsat kidkidawin na kaditay local government units nga mga ramid da po tilinteg wenno adaptaren da ti national law para iti proteksyon digitay taga LGBTQ digitay babakla tutumboy transgender kada sa balipay tapno ti kasta napigpigsa ti pan nakaproteher or adda makungkuna nga equality iti maysa nga munisipyo, maysa nga syudad or maysa nga probinsya apo digiti addaan ti pagpandayan linteg ili, syudad ken probinsya kakailian tapnon ti kasta maikanda apo iti linteg iti paylaeng adda mabalin na pagibasaranen nya hanlang iti national law nga mangit iti dapo ti proteksyon kadakwada no diket adda pay ordinansan iti ili, syudad wenno probinsya ti apela ti Commission on Human Rights pero pag naaprubaran na po dito nga nasao nga linteg dito Domestic Violence Act of 2022 nga naisaguday iti House Bill number 1365 babayan na po iti puwersa ng Bayaning Atleta Party List nga irepresentaran ni Margarita Migs Nograles pangkalahatan ton national lunto deto yan gagiyim kay absat nga mabali na matratarapo ka diti korte no adda digiti mapaniknikan babaen iti panakaadal na iti piskalya gagiyem nga mapan iti korte so pangkalahatan ton dating agbali na po nga linteg nga pagibasaran no madesisyonan digitay kaso nga adda pan nakainaig na wenno mabalusing to
tinasaw nga linteg no agbalin nga mas nan anayton nga linteg detoy nga inpila apo iti PBA party list gagiyim kay kabsata babae na po kani Diputada Margarita Migs Nograles di puwersa ng Bayaning Atleta or PBA party list nga detoy nga amendments ket na isaguda iti House Bill number 1365 nga mga mendar apo iti anti-violence against women and their children. RA 162 unan sa dito malatang malagipen ta jakmet abogado ngem parang ganon gagiyim kay ngam sakit sapay apo tagbalay gid dato itapnon ti kasta para adatay amin lalaki, babae, ubing, bakla, tumboy ken sabsabari pay. Awanen tinabati pa nga oras ti dito ng aldaw para iti damdamag ni Berto. Dito apo ti pagayam yo ni Robert de la Cruz kinadwa kiti technical control ni Maki Agustin. Padaan nyo apo ti programa Tina Parabas. Ibati min tinagasat nga aldaw ti Martes ti amin sa pada agyaman kam tingkay panagbuya. Daytoyen tinurore di kiti agisem kariti daan na lugan wenno di kiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho. Malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Iti dito nga paragtutudo, agra-ira manen ti sakita dengue. Dumngeg tayo kani Dr. Alan Taylan, maniwo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Siyudad Tilawag. No, importante lang hapo no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talaga nga datan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive, alnad tayo. Dito may iwasan talaga. Awara na niyo, hindi lamok kita, dalatad ta. So, importante, kung nata yun, prevention, Sir Robert. And importante pa, pabigsahin ka, ginaturalesa tayo, no? 90% met ka di nga saksakit, Sir Robert. Agda po yung nagkiti ko nata yung letter tatlo nga B nga kung nata yun, blood pressure, blood sugar, body weight, no? No, makontrol mo dito, pumigsa, ang kalaki di nga diabetic, hypertensive, ket mapigilan tayo digiti saksakit nga dengue at dami digiti makakagat nila mo nga mabaling nga dengue kadakwada ngin napigsada nagurigor ang damit nga makarik na timadi. So again Sir Robert, importante prevention is preferable to cure. Ridad Farm Supply, pakagatangan karigiri kasapulan nyo iti pagtatalunan, kasti pesticidio, insekticidio, abuno ken sabsabali pay, magatang yu pay digiti vitamina ken pagpakan karigiti taraken yu adingwen. Ridad Farm Supply, kadwa tayo di paragtalon ken panang padakkel karigiti taraken yu adingwen. Ridad Farm Supply, nalaklaka digiti lakoda, ngem nangato ti kalidad na produkto. Mapantayo nagdatang karigiti kasapulan tayo iti Ridad Farm Supply. Masarakan ti Ridad Farm Supply di sentro ti Iliti Banna, wenno iti Ilocos Norte, Abra Road, Barangay Lorenzo, Banna, Ilocos Norte. Ridad Farm Supply. Adung diri nakapadas ken napnek tinda panagned ken panagpasyari di Frexons Beach Resort and Hotel. Adan day ti napipintas nga air condition na kwarto, para kada kayo ken ti pabilyayo, pakairamanan gagiyem yo. Mangeg ti awing ti baybay, kastamet ten ti pakasalibukag rik na nga angin. No kaya't yumet ti agpasyar ken nagpiknik, adanda ka rin tinalalawa nga cottages nga adan pa iti video okay pagliwliwan nyo. Frexons Beach Resort and Hotel, masarakan ti barangay number 37, Kalayab, Lawag City, lauden ti Fort Ilocanja Resort Hotel. Para iti reservations, tumawag iti cellphone number 0920-8426-633. Kukwa kinimatmatunan ni Mrs. Heli Buyat. Frexons Beach Resort and Hotel, relaxations at its best. Tina Palabas.
Namulit yagdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasay masugat. Ti napalabas. Bali yung kablawan da kayo papagayam, itinagasa tamalem, ti Martes tayo amin, Hulyo 12, 2022. Dahil di pagayam yun ni Robert de la Cruz, kadwak ni Maki Agustin, tapno idanon mi di sa bali parang ti programa tayo, Tinapalabas. Rod ka kadanggay mi ti tasod ti may nga oras tapno iti manilibasa ti sabali pay nga surat nga nakaypalaunan ti pakasaritan ti biyag kinayat. Namumi nga mabali na pakaadawan nyo kadi ti sursuro wenno pakadawan nyo iti adal. Ngem kasangwanan narugyan tayo nga ibasa deti nga surat agyaman tayo kadi ti sumaganad. Ni Mr. Jewel Centilla sinilahay na Maui Hawaii. Ono predurupan iti Wayanay Hawaii. Wayne Winnie Rumbawa iti San Jose, California. Prince Jose iti South San Francisco, California. Ni Juanito Moller Fariulen Jr. ti Barangay 19 San Nicolas, Ilocos Norte. Ni Mrs. Meli Espirito iti Iva Beach, Hawaii. Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii. CLJ Store ken kastameten Lavinia Beauty Salon iti Batak Road babaen kada Mr. Jaime Perdonio ken Mrs. Celia Perdonio ken kenti pakamua po nga kasapulan da kadagiti beauticians. Miss B Fiesta di Honolulu, Hawaii. Kastameten ni Carmela Walker di San Diego, California. Ni Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16 Bacara, Ilocos Norte. Ma'am Erlinda Perminhood Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Agyaman tayo pa di CB Farm wenno Kalawagan Belisario Farm di Barangay Barisbes Dingras, Ilocos Norte. Babaeng kada Mr. Dado Belisario ken ni Ma'am Jeanette Belisario. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kay agpangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi kada kayo. Umno a lugar pare ti dinto palipatan na parang titipon gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar kada kayo ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37 Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. JAMR Construction Supply. Padaanan ti panaglukat ti JAMR Construction Supply apakagatangan kadagiti di kalidad gem nalakat ti presyo na kasapulan iti panagpatakder kadagiti balayo wenno anyaman napasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kadagiti patakderyo.
JAMR Construction Supply titurungen. Ken no kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, pasit ti barangay 50 Butong, diti syudad ti Luwag. Asidig ti Mangato Bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Iti nagasat, naragsa ka managbuybuyan, kaya nagasat na malem ni Eloisa Guerrero. Thank you very much. Kasnamit thank ni Ma'am Elis Tamayo. Ni Jocelyn De Luna, J. Manila, kaya ni Madeline Lazo Ramos, dito probinsya ng Ilocos Norte, siyudad ti Lawag, Papagayam. Ti surat ngayon ti padayawan niya ibasa iti dito nga malem, ket surat ngayon patulod ti may sa pagayam, nga kayat na iti paawagan iti nagan nga pilar. Dahil sa guri di surat ni pagayam tayo pilar, tinapalabas ko, Manong Robert. Umuna ti amin, pagayam ko, kablawan kayo, iti nagasat nga malemyo. Kastamitin nga kablawak diti so amin nga dumdungeg, ken mangbuybuya iti deti nga programam. Sipud na rugyan deti nga programam, jakon maliwayan. Tunggal mangeg ko ti pakasaritaan ti pada kaparswa, maasot met ni sinaay, maasot met ni liday, gaputi ka addamet, tinapalabas ko, ajakton kalipatan. Adaan na kiti dua nga anak, wen kabsat. Dua ti anak mi iti asawak. Nakurapay laeng ti panagbiag mi. Ngamin sana kamimit nga anak dagiti babaknang. Nagtaudak iti nababa nga kaamaan. Kastamit tinasawak nga may salay nga tricycle driver. Dati kabsat ko ket awanan iti trabaho. Tilay nga agtagibalay. Ken mga sistir, mga disar karidwa nga anak mi. Teobrak. Or-orayek latta ti isang pet ti asawak. Nga sapul na iti agmalmalem. Nga panangiturong na iti tricycle. Iti sentro ti ili. Day talaeng ti pamastrekan mi. Adaan kami ti kabukbukudan nga balay ngem daytoy ket naarami diti kawayan. Galbamit ket diti linong nakabsat. Ngem saan nga siguro wenno saan na mamasigurado ti seguridad. Aglalo no dumteng ti napigsa kalamidad kang runaan na iti bagyo. Nupay kasta maibagak nga naragsakmet ti kaamaan nga binuangay mi iti asawag. Laeng kabsat, adabisyo ni Nestor nga kapisi ti puso. Ngamin, amuna ti uminom, pagayam ko. Tapnumas na lawlawag kinalalisto ti pan nakailawlawag, tinapalabas ko. Sublianan ta pagayam ko, idi alaen nak ti maysa nga napatigunay agayim ko, kas katulong na iti uneg ti pagteengan. Daytoy ket ti kinaubingak, nga ni Evelyn Manong Robert.
pagayam ko ni Evelyn Kabsata. Tingarod asawak nga tricycle driver ti masansan nga arkilaen na no adda iti turungen na. Kang runaan na iti papan na iti negosyo na nga may sa abutik. Ken malaksi iti data am mo una iti kaadwan ti gayem ko nga ni Evelyn gapu iti panagpapautang na iti kwarta. When dahito iti maysa wenno kang runaan na pamastrikan na malaksi iti butik. Ti butik na ket kasla na aramid laengen nga opisina na pakiramanan ti balayda. Addaan ni Evelyn iti maysa nga anak. Kaya dahito iket ni Sheena. Ti asawa ni Evelyn ket adda iti abroad pagayam ko. Isu nga maibaga nga nabaknang wenno addaan iti umno nga kantidad tapno maikan iti napintas wenno narayraya panagbiag. Inbilin na ti asawak nga kayant na iti makipagkita kanyak wenno makasarita. Idi nga rod trumar ti asawak nga mapan iti panagpasada na iti sumaruno nga bingat. Nakikuyog akken ko na ket intulod na kiti pagteengan da Evelyn. Naragsak kami nga nagkita nga gayem. Wen manong ko. Nagkita kami gaputa kasapulan nak nga rod. Ken nabayagan de di naudi nga panagkita mi ken ni Evelyn. Ni Evelyn katagapumet laeng iti Bariumi. Nakapiskwela ak detoy manipod elementarya aging gana iti high school. Ngemi di nagsardeng ako iti high school gapu iti rigat ti biag isu nagit nagtuloy. Aging nga napannagadal iti syudad ket inturpus na ti kurso na a komersyo. Major in accounting pagayam ko. Ngem saan niya agtrabaho iti kompanya wenno gobyerno gaputa adda nga rod ti asawa na iti abroad. Kinadaddang in pamaysana ti panang tagibi wenno panang asistir na iti anak na. Iti nga rod kadda kiti balayda kastoy digiti saritaan mi ken ni Evelyn. Oh, kumusta kan Pilar? Nasayat man ta pinagustuhan ti awis ko. Panangibiling ko iti asawa nga ni Nestor nga umay ka dito'y balay. Makapagkit-kidak ka di nga rod keng kagayem ket sikat ikapapatga nga gayem ko idagbasbasa ta. Laeng nagsinata di saan ako na nag-enroll iti 4th year. Ta awamet din ti pangpabasa da tatang kininanang kanyak. Dinto nga sika nagtuloy ka. Aging nga na pang kanagadal iti syudad. Ket nakaturpos ka. Syakmet. Kapumet iti kinaarem siguro na. Idi agtawen akong ti sangapulo ket walo ket. Nagkasar kami metten ken ni Nestor. So ada metten dua nga anak ni. Kinunak nga inya ngaw. Adula unay a malaglagip mo. Malaglagip mo aming nga kinaarem si kakit di. Kinunana nga katkatawa. Ay wen gayam. O may kayo tinunay ta. Mamigat ta. Kaya't kumanyag sangot akin. Yam amo ka ti anak ko nga ni Sheena. Simrek kami tinakapinpintas a balay na. Sa anunay nga dakkel ti balay, gaputa, may nga bunggalo, nga daan iti 3 a kwarto pagayam ko. Ngamitirwar ket nalawa, gaputa, nalawa ti lute ta. Ken medyo puseg ti sentro, ti ayan tinasao nga balay. Idadda kami ti lamisaan, apag-isumit ti nga rumwar, ti anak na nga ni Sheena. Sheena, meet your Tita Pilar. Pilar, my daughter Sheena. Nice meeting you po, Tita. Kino na ti ubing nga nakasingsingpet ti buses na pagayam ko. Maiduma unay karikisab sa bali nga ubing nga sa bali ti panagsungsungbat da. Dinamag ni Evelyn no kayat nan timangan. Kayat mo ka din ti ag-breakfast, Sheena. No, mami. Kahit ko nagsubli ti kwarto. Total Sabado met ita saan at nga mapanagbasa saan ka di. Madamdaman ng mga anak. Kinunana. Excuse me, tita. Kinunana ket pimmanawen yan napaan iti unig ti kwarto na. Nagidasarmet ni Sheena, uno nagidasarmet ni Evelyn, iti kanen mi. Longganisa, kape, ken
At dapay prinito nga itlog pagayam ko. Banag nga saan ko unay nga malamramanan. Iti kalapaw mi ken ni Nestor gabu iti rigat ti panagbiag. Bayat ti panpanangan mi kastoy digiti balikas ni Pilar. Wenno palikas ni Evelyn. Among Pilar na lagip ko nga payaban ka gabuta. Kahit kutbet ti makatulong ken ka, ken amok nga kahit nak metatulungan. Anya nga min ti may tulong ko ken ka. Kinunak. Dumakdakkel ti naiwaras ko akwarta si ka. Ken kastamit ken ti butik. So nga, masapol ko ti tao dito'y balay. Ngamin, nuladuma mapangkupay sulben ti anak ko iti eskwela. Sakam tumangan, mapangkuntuman ni tulnog. Nuladuma saan kami nga awid. Di mi pa yung madalusan ti balay. At masapa kami nga rumwar, maladaw kami nga sumangpet. Kadwan na pekit din nga itirwar ti pangpanganan mi ti anak ko. Banag nga, jak ko makayat. Anyang ti may tulong ko ken ka. Mano ti kayat mo asweldo no? Umay ka agistimar dito'y balay. Ken kastamit din, sikan ati hatid sundo ti anak ko iti eskwela, total asidignet lang. Ngamin kayat mo may pamaysa iti rinugya ka pang wartaan no pagnegosyon. Ibagam naman no ti kayat mo asweldo ket no kabalinak. Alain ka. Kayat ko ngamin nga digiti mismo niya amok ti mang tagiben iti balay. Tiyak kayat kagpastrek ka diti saan ko akabisado a tao. Adun digiti mapaspasamak nga saan niya wenno nakaames nga aramid digiti agbalbali na katulong da. So nga, sikapin na lagip ko. Ket kayat ko apay ket din niya saan. Ket makatulong ak nukwan iti asawak nga ni Nestor. Amumeten. Tilaingin masapulan na iti panag-tricycle na ti pangnamnamaan mi nga pagbiag mi. Dua digiti anak mi agpadadang agad-adal gaputa. Agin na sidig na laeng. May nga tawin laeng ti bait data. Nagsipong to anak nga ro iti panaganak ko. Iso nga, no mabalin lang kumakit saan ko nakayat ti aganak gapu iti rigat ti panangisakat ti biag gayem. Kinunak, mano nga ro ti kayat mo asweldo. Kinuna namanen, kit noan nga ti agandar nga sweldo digiti sumrek ang katulong ket isumet at ti pang sweldom kanya, kastulong mong kanya. Kinunak nga kasla naglailo akken ko ana. Wen, apay ket din nga saan, di kumet kayat ang agundawayan ka. Angem, aday pakaasik ken ka, Evelyn Stay out ka di No, maitarimaan kon digiti pang rabian nyo ket agawid kami met tiniti asawak to talo may metagpasada di makilugan ak ken kuanan nga agawid. Narigat no jak man la pulos maatensyonan digiti anak ko. Amumet digiti ubingitan. Alistudan niya maisungsungen no, maibuso iti saan na umiso nga, bisyo. Kinunak nga impakaasi. Pinanunot ko metende tagayem. Awam met di problema kada kami aginata. Naruam kami nga dududwan no iti rabi. Tilaing met pagkasapulak ket ti adda mangkita iti balay mangisagana ka digiti kasapulan ti anak ko aglalo no mabannugak ken mapakani sunay ti aldaw iti balay. Wenno siya kasi adamet digiti gundaw nga agawid ak. Kinunana. Saan niya? Wenno saan niya narigat tin kam panagkinawatan. Mainaig iti panagpalingko at tulong ti gayem ko nga ni Evelyn Manong Robert. Ito nga rod si maruno abigat. Nakisarita ako ni ti asawa nga itulnog na tapnon. Agtrabaho akong kani Evelyn. Naragsakan ti asawa ka ni Nestor. Ken ores siya. Laeng malidayanak ta mapanawak di anak ko. Nakipakpakaasi aki ti katugangak kanuin ken mabalin. Pakikit-kita na di anak ko no awanak. Saan met nga narigat ngay manamong ti katugangak nga babae. Nawan ti problema mi ti dayta.
No mapanday iti pagadalan ket agawid day iti aldaw di agkakapangang kami na diti balay. Bueno saan no may ko ilutuan ni day iti balay yo. Depende no anya ti kayat da. Ang mas napimpintas siguro niya umay day iti balay. Ta saan tayo met nga aggaad dayo. Sadyayan ati pagdiretsuan da ta umay damit la agrubwat nga agsubli ti pagadalan no iso ti kayat da. Asidignet ti pagadalan. Kinuna ti katuga nga kababae. Agyamanak nanang. Agyamanak. Sapay tati si Sirrek ko nga agtagibalay kat matulungat ni Nestor nga anak yo. Pare di pa nang isagana mi di ba sakbayan di kiti duwang anak mi. Alawin anak ko. Agan anus kayo ata. Awam met ti may tulong mi. Agpapada tayo met marigrigat. Anya ka nga rin ti maited mi. Ket dandani pa di umanay ti masapulan ti. Kabsat ni Nestor nga mangisaksakad ti panagbiag mi. Kastamit nga rin ti amayo nga saan na makabanlog. Kapoy ti sakit na nga. TB. So nga. Agin na anos tayo No ana digiti may tulong mi. Isulatan. No tila pa ng pakang karili apukok nga anak mo akit. Saan na problema data? Kinunana. Naragsakak nga rod karigita nga balikas ti katugangak. Iri nga rod din sumaruno nga bigat pagayam ko. Makikuyog aktong kini Nestor. Tapno mapan kon. When umapan ako nagserbi, akas katulong tigayim ko nga ni Evelyn. Awan ti problema iti panang rugik. Nga agserbi di pagtengan ti gayem ko nga ni Evelyn, Manong Robert. Ure ti anak na nga ni Sheena, ket nagkasurutan kami. Ngamin, nalambing ti ubing. Saan niya kas kariri daddo mga ubing nga natangsit. Nadayaw pa'y detoy. Makaay-ayo. Aglalo no arwatam ket malpas mo nga arwatan. Amuna ti agjustyangina. Kasi di damok nga isagana di kiti uniforme na kininarwatak gaputampang ko itulog ti eskwela. Thank you, tita. Kinunana. Saan ka nga thank you ata? Swelduan na nga rin ni mamim para iti panang ngarwat ken panagtrabaho iti balay iyo. Kinunak. Rumbeng laing thank you ak. Kasta ti isursuro di kiti mamaestrami ti pagadalak. Kinunana, naawatak gaputa maysa nga Catholic school ti pagbasaan ni Sheena. Nga mabalin nga isuda ket matubay iti panangadal kadakwada di papadi mamadre. Ken di kiti mangisursuro. Okay, no isu ti kunam. Ala, mapantakit dikit no maladaw ka. Saan pa'y atita? Mangantapay. Kinunana manen. Naragsakan ang ngarod gaputati pa yan mismo ubing, ti mangipakaam mo kanyak kamangang kamipay. Gapu siguro itiragragsak ko pagayam ko nga daanan iti pagtrabahuan ket kasladya kon mapagsusurot di kiti aramid ko. Adda kami ni ti sangwanan when iti yan tilamisaan iti rumwar ni Evelyn manipo di ti kwarto da kini Sheena. Agkasurutan kaysa nga agtita, naragsak ti anak ko nga mangmangan nga mangkasasangos king ka. Tilar. Wen nga rod. Nakamaymayat ti anak mo ta nakadedayaw ken nasingpet. So nga, maiayo ka. Mangisistimar king ko na, Evelyn. Talaga nga, ensurok nga agbalin niya na dayaw. So nga kinaykayat ko iti Catholic school nga nang-enrollan king ko na. Tapno, amuna ti agbuting iti Diyos. May suro keng kuha na ti panagdayaw ka rin tinataengan ken ure di kiti kapatada na. Tapno, agbalin niya na singpet ti anak ko. Very good, Sheena. Kinunani, Evelyn. Thank you, Mami. Kinuna namanen. Madamdama pa'y nalpasen kabsat ko. Talaga nga, maiayo kiti kustumre winusursuro ti ubing. Binagkat na ti plato na ket na inayad nga napan na indiso iti lababo. Maramdama pa'y, tita orayan nak tamapanak laing nga nagtutbrush. Napanen iti kwarto na gaputa adda ti kabukbukudan na comfort room. Iti kwarto da ken ni
Evelyn nga mami na. Ana. Okay ka kadimit laeng? Di dati nga iumay mo panang tulong kanya kini balay? Okay na okay ak friend. Agyaman ak ngarut keng ka tas yak tinapilin nga agserbi keng ka kit adda pa master ka when may tulong ko iti sa asawa. Agyaman ako na keng kapagayam ko. Kinunak kabsat. Sige. Orayim nga ruden ni Sheena tay tulnog mon. Saan mo napakadanagan ti panangangkuta mga anak tulatan ngem numaabutan naktupay agkasangotan to nga mangan kasag pagayam. Kinunana nga siraragsak. Madamdamapay addan ni Sheena ket mapangko ni tulnog iti pagadalan pagayam ko. Kasangwanan niya tultuloy tayo ng ibasa diti surat ni pagayam tayo Pilar agyaman tayo kadigiti sumaganad. Ti CV Farm ino Kalawagan Belisario Farm iti Barangay Baresbes Dingra Ilocos Norte babaeng kada Mr. Dado Belisario kani Ma'am Janet Belisario. Erlinda Firminhood iti Barangay Barangay Naglikwan Pasukin Ilocos Norte. Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16 Bakaray Ilocos Norte. Carmela Walker iti San Diego California. Miss B Fiesta iti Honolulu Hawaii. CLJ Store ken Lavenia Beauty Salon nga kukwa da Mr. Jaime Perdonio ken ni Mrs. Celia Perdonio. Miss B Fiesta iti Honolulu, Hawaii. Carmela Walker iti San Diego, California. Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii. Millie Espirito iti Iba Beach, Hawaii. Juanito Moller Pariulen Jr., Barangay 19 San Nicolas. Friends Jose iti South San Francisco, California. Wayne Winnie Rumbawa iti San Jose, California. Ono Predurupan iti Waianae, Hawaii. Kenny Jewel Centillas iti Lahaina, Maui, Hawaii. Ridad Farm Supply, pakagatangan karigiri kasapulan nyo iti pagtatalunan, kasti pesticidio, insekticidio, abuno ken sabsabalipay, magatang yu pay digiti vitamina ken pagpakan karigiti taraken yu adingwen. Ridad Farm Supply, kadwa tayo di paragtalon ken panang padakkel karigiti taraken yu adingwen. Ridad Farm Supply, nalaklaka digiti lakoda, ngem na nga to ti kalidad na produkto. Mapantayo naggatang karigiti kasapulan tayo iti Ridad Farm Supply. Masarakan ti Ridad Farm Supply di sentro ti Ili ti Banna, wenno iti Ilocos Norte, Abra Road, Barangay Lorenzo, Banna, Ilocos Norte. Ridad Farm Supply. Daytoyen tinurore digiti agisem karididaan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito'y nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan di modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarud kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, idikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Adung diri nakapadas ken napnek tinda panagnaed ken panagpasyari di Frexons Beach Resort and Hotel. Adan day ti napipintas nga air condition na kwarto, para kada kayo ken ti pamilyayo, pakairamanan gagiyem yo. Mangeg ti awing ti baybay, kastamet ten ti pakasalibukag rik ng angin. No kaya't yumet ti agpasyar ken nagpiknik, adan da ka rin ti nalalawa nga cottages, nga adan pa ti video okay apagliwliwan nyo. Frexons Beach Resort and Hotel, masarakan ti Barangay number 37, Kalayab, Lawag City, Lauden ti Fort Ilocanja Resort Hotel. Para ti reservations, tumawag di cellphone number 0920-8426-633. Kukwa kinimatmatunan ni Mrs. Heli Buyat. Frexons Beach Resort and Hotel, relaxations at its best.
Edi panagawid ko, edi daya di garabi, nga mo nga aldaw ko kini Evelyn. Naragsak kami nga nagsarsarita di asawak. Idada kami ti dala. Edi istoryak king kuhana ti kinasaya at digiti agina nga pagpayak. Naragsakan met ni Nestor. Edi makadanon kami di balay mi pasado alas 7 pagayap ko. When addan digiti dua nga anak ko nga agbasbasa kadagiti libro da wenno notebook da edi oneg ti balay. Naasyanak kadakwada ta. Agur-ure da pay laeng iti panangan. Nangan kayo ka din. Saan pa'y nang ken awan pa'y tinaluto asidaen. Tawan met ti iluto ni Lola inapoy laeng ti linuto na. Anya nga ro din ti si datayo ket awan met ti nyawid mi. Kinunak. Bayamon ta mapaan ako na gumatang ti 2 bukila sardinas ta ison ti digwan tayo wenno laukan tayo iti bihon wenno anya ditan ta ison ti pangrabi tayo. Kuna ni Nestor. Ensigida nga ro da pinagandar na ti tricycle na ket napan iti store nga pagagatangan na iti sardinas. Idi makagteng isunad ti nagluto. Masya na kunay karigiti ka pamilyak. Amok nga nabannog ni Nestor. Emore siya. Nabannog akmet kabsat ko. Nabannog akmet nga nagdalos, nagipuspos iti uneg ti pagtengan ni Evelyn. Yamin mabainak nga awan ti makita na nagapuanak. Aglalo ket kalikagom na nga agbalin nga nadalos ti balay na. Yamin saan na nga mas asikaso. Isu nga uneg kenruar dalusak. Aglabaak kadagiti nagmurnganda. Agluto ak pare di panangisaganak iti pamigat numasapa ako na dumteng iti balayda. Ti pangaldaw ni Sheena. Ken lutwek dumanen ti pangmalem. Kaya pagisunton niya agsango da amangan. Ento numalpas da amangan isuntumeten ti panangidulin ko kadagiti nanganan. Sanak to umay sunduen ti asawa ka ni Nestor. Kaya tagawid kami. Madamdama pa'y si Mang Peten ni Nestor. Nga iggem nanti 2 bukula sardinas ken sa nga suko tabihon. Pakaramanan ti sibuyas. Nga ilaop mi iti sardinas. Deta ka diti lukwen nyo. Kinuna, ti may sa karinan na ko. Wen, isun ti si datayo. Madamdama ay bayat ti panagsasango mi amangan. Makitkitak nga, naragsak unay amangan di anak ko. Wen kabsat. Makaumanayan kadakwada ti kasta nga si daen. May dumaunay tinabak na nga taraon. Nga makitkita ko nakita kinipagtengan ni Evelyn. Dahil di nakakaasing anak ko. Nakay-ay-ay ta. Sardinas laing ken bihon ket mapnek na. Kaano nga tamit nga agnamay kami tap nun ti kasta ket. Ma-experience damit ti kasi ti nabak na nga panagbiag de Evelyn ken ni Sheena. Dagiti ina nga agina nga pagpapayak. Kinon ko na kitinakem ko amalidlidayan. Idi makapangan ni Nestor napan iti ayan ti pagidulina ni ti pinggan. Inroar na ti nga buti nga arak. O apay. Uminom ka kadipay laeng ket nakapangan kan. Wen, kay ko ti uminom no nakapanganakon. Saan nga napintas ti uminom iti arak no, di ka pa'y nakapanganta, maperdi ka no ti tiyan. Kinunana nga imisem. Saan mo unay nga kaadwen ti uminom? Amangan ta di ka makaputa masapak masapol nga masapanak nga itulnog iti pagtengan de Evelyn. Awan danag mo. Kayang-kaya deta. Itapay ta. Addakan nga katulungak nga agsapol iti para kada iti anak ta. Kinunana sa nagkatawa ket napanen iti pannaka sango ti balay mi tapnurugyan nan ti aginom manong ro. Naglabas ti aldaw kabsat ko. Addan 2 alawas nga agpapaaya kakas katulong iti pagtengan ni Evelyn. Diyak na pupuutan. Agsa nga 15 nga aldaw ko gayamen
iti dedi nga aldaw. Isungay di sumangpet iti malem, ditoy nga, imay iti ayan ko nga glutluto. O, Pilar, eda di may kasangapulo ket 5 nga aldaw nga panagserbim nga kaskatulong iti balay. So nga, ibagamto no agawid ka ta, ited kuntun di kagudwa ti sweldom. When? Kinunana nga si Isem. When? Itagayamen ti may ka 15 days ko. Diyak peket din mapupuutan. When iso nga maragsakan nakta, ited kunto keng kanti sweldom. Agyaman ako na keng kapilar gaputa, makainana akadagdagos no sumangpeta kiti balay, di kaado ti trabaho kiti ruar. Iri mapangko pa nagsingir ken kastamit ten panangatendar ko kariti customers ko iti butik. Ngamin adda digiti nagkaring o may dagbayad iti butik ngem di damitom umay. So nga mapangko idadanunen. Kinun ko nana. So nga no kuma adda ti masindadaan na lugan ko ket makapanak ngayon sigida. Ket apay ngamin nga saan mo nga tawagan wenno teksan ni Nestor. Mabainak met no daduma manganta da pasahero na. Ngem agtulag kayong tuman no kasano tayso na laingin ti service ko. Ken kastamit ten DJ panaka itulnog ken panakasundo ni Sheena. Isu nalatan. Isupay ti maiplete. Tingamin pampanunutik amanganta adda isuna iti adayo. Kita manganta lugi met isuna iti pletek no adayo ti paggapuan na. Aglalo no napan nagitulnog iti sa baling nga pasaheros. Kuna ni Evelyn, bayam ta pagtulagan minto ken ni Nestor no kasano. Ensungbat ko Manong Robert. Madamdama pa'y nakaluto akon. Ayabamon ni Sheena tamangang kayon. Ta, iduling kuntun ti panganan nyo ket agawid ak tumiteng ket digiti anak ko gayem. Kinunak. O sige. Ano problema deta? No, gumanat ka, mabalin mo ti agawid latan ta yinaw kuntun digiti panganan mi. Ay saan kababain met? Rumbing nga tungpalik no anya tinagtulagan ta nga sakla makaawid no maurnos kun ti kusina kalpasan ti panangan nyo. Wenangin no daddo makit masapa metunay ti panangan. Amumetin ti ubing managbisin no tinga ti rabi riingen nak deta. So nga makamuak tulatan. Kinunana, agure ka ta mapangko alang gayam ti kwartam. Dita kabsat nga tineksak meten ni Nestor. Tapno may nakunalaen ket masapa kami nga gawid. Nagsubli ni Sheena, bueno ni nagsubli ni Evelyn, at daigem na nga sobre. O, enkargak ti sobre ti sweldom. Makamukan to niya mang bilang. Deta ti sweldom iti kagudwa ti bulan. So no agtapos to, bueno madanon to manen ti may kasangapulo ket 5 aldaw nga panagserbim, tapno makumpletom ti makabulan, kastad to manen ti ited ko kengka. Sapay ta makatulong ak keng kagayem para ka ti anak mo. Agyaman ako na Evelyn. Agyaman na kiti saya at mo kanyak gayen. Kinunak nga arig na makalwa ka ng hawa titi mo nga sweldo kiti pa nagservi kakas katulong Manong Robert. Kaputan na sa papay di panagawid mi kini Nestor. Di pa nang sundo na kanya kiti pagteengan de Evelyn. Dimmagas kami iti talipapa. Manong Robert tapno gumatang kami iti masjida. Gumatang tamamet iti presko nga ikanta iso ti iluto ta nga pangmalem tayo kariti ubding. Kinunak kini Nestor. O sigat ti makaam mo. Ken igatangan nakman oray medya la jay pusit. Kayat ko man nga pulutan into no uminumak no madamdama. Dayta ka manen, inum manen. Kinunak nga kasla umuagunget. Imisem laing ti asawa ket isulaing net ti bisyo. Timet laing lumidok. Ken no adadyak mapulutan na ket si dati tunubigat. Kinunanamet sa nagkatawa. Napanak nga rod ket iti kaadda kiti ayan digiti aglako ti kan. Linukatak ti sobre nga nagla no nakaikargaan ti ubo na asweldok pagayam ko. Anyan niya si daaw ko kabsat gaputa 3,000 ti karga ti sobre. 3,000 a pisos. Ti 15 ket 5 aldaw ko nga nagserbikas katulong ka de Evelyn.
Kaya't nasa uwen pagayam ko nga, 5,000 a pisos isweldo kanyak tigayem ko. Diyos ko, agyaman iti. Saya at tigayem ko. Amok nga nakim mo amin di kito'y Diyos ko. Naitanamitim ko, Manong Robert. Naragsak kami nga rod nga nagsasango nga upat. Anangan iti dedi nga gundaway. Dito si datayo ket ginatang ko anak ko ta. Sinwelduan na ko ni titayo nga Evelyn. Sinwelduan na ko ni 15 days, wano sa nga 15 nga aldaw nga panagserbik ka na kwada. Kinamom ka din store nga 3,000 tinsweldo na kanya kiti sa nga 15 nga aldaw. Kinuna kasi raragsak. Uri lang nga napamulagat ti asawa ka ni Nestor. Agpaiso pilar nga 3,000 ti sweldo iti 15 days. So kahit nasa wen ni 5,000 a pisos ti sweldo iti makabulan kani Evelyn nga gayem mo. Wen ken nalagip na kapay gayam. Nganuwen ken mabalin si kalata kanon ti paglubluganan na no adda ti mapannasingiren ni tiruar. Ken i-schedule mo kano ti pannakaitulnog ken pannakasundo ni Sheena iti eskwela da. No ti bigat pumasada ka basit bayat nga arwatak sakan to agsubli ket mapan na kami itulnog ken isublinak no lang di baleda. Ket no masapul na kamet ni Evelyn nga mapanagsingir teksan wenno tawagan na kakanulatan no adda ka lakit diti asideg. Ngem no mabalin na nga isapsapa nga informar ken ka mas napimpintas pa siguro tapno masaganaam ti panang service mo ken kuana. Nagpintasin no kasta pilar. Sigurado nga adda ti kanayon nga pasaheros ko. Narigat ti agpasada ita. Kinunana, naragsakan ti asawa kiti daydingin padamag ko. Wen kabsat ko, naragsak kami nga sa nga pamilya nga nagsasango iti daydi apanang rabii. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal.
Paglabas di giti aldaw, natungpal ti ekspektasyon ko. Ngayon na maribo a pisos ti kada bulan ko. Saan niya napupuutan pagayam ko, adugayam na bulan ti panagserbik. Iti pamilya, wenno iti agina nga da Evelyn Kenichina. Nagbalinmet nga kasla ni Ma'am Ay ti panagyan mi nga agasawa. Ngem dito'y kabsat nga, gaputa medyo adnan pang namnamaan mi ti kada bulan nga sweldok. Kasla si madut metten ti asawa ka ni Nestor. Ken, dimmegdig pa yan ti panaginom na. No idikit dati nga arak laeng tin inumin na. Irakabsat ket sa anin. Ngimmi na metten ta, serbesa metten ti alain na. Ken no daduma pasaray maikaibos iti upataging gana ti innem a botelya. Santo umay maturog. Naminsanan niya tininggar ko. Mom Nestor, kumarkaro metten di pa naginom mo. No daduma, enne mabutelya nga, serbesan ti mainom mo. Dati-dati ti may nga bilug ket inom mo iti duaging ganay ti talo arabi. Manula ti bayad na di jay, kumpira ti innem nga butelya nga serbesa. Kinunak iti na minsan. Saan niya napintas ti sungbat na gaputa? Bayamon ta sa anak to nga dumadawat keng kan didigatang ko. Anakit ngamin ti pangdawatak keng ka. Adamit sapul ko. Angem sa anak to nga laglagi dawen no, nakurang ti apuntik keng kang sapul ko. Kinunana, hapay mit nga makagura ka lakay. Saan ay nga ti pa nagtrabaho ta ket tapno may saganaan ta digiti anak ta. Isu ti kang runaan nga, rason no apay ngagtrabaho ta. Saan ket nga, pagbisyo no, anyala ditan. Natadimmetin di ba nagdildila ma? Kasla, ingaran nakmetten gapot addan ti sapul mo. Gapot addan ti pamasterkam. Idinto nga idi awan pa'y pagsapulam, saan may takasta ti ugalim? No uminuma kidiket awan ti bibibiyang mo, no awan ti mangikuking kasarita. Ang imitan ta, addan pagsapulam, no pamasterkam ket. Kasla, paritan nakmetten, iti panaginom ko. Kang kanayon ko nga ulit-ulitin keng ka. Tila pa naginom ti bisyok, adaya sa bali nga mom. Kunana nga kasla umingar. Saan ka nga makiap-apa ah? Tengarod kunak nga, agiin nadal tayo tapno, sumaya at ti panagbiag, wino panagiian tayo. Saan ket nga aggaapa? Kinunak iti napakumbaba nga buses. Wenata, agbalbaling kamit din nga kasla kapanglaengang gapunta, adda inne maribo asweldo mo niti kada bulan manipo diti deta gayem mo nga kunkunam. Apay nakapangkaya nakastreking kuana no hanas yak ti nagibilinan nakin. Tultulungan kami ta. Syakmet ti service na. Awan ti insubsub awan ti sidsidir ko. Laeng ibagbagak laeng nga ala kwentaem ngamin ah. No kada rabi nga uminom ka ti upataging ganat inne maserbesa. Iti makalawas man no. Ket no agserbideta para iti pamilyata, kang runaan na iti agserbitunag ti balay. Saan nga nga dakkel a kantidad ken pagnamayan tayo sa ngapada. Kinunak manen. Saanen nga simmong bat ngem rimwar. Rimwar ket nangigkulayengen ti padagandar ti tricycle. Kamakamit kumanga sa ludsuden no sa dinno ti papanan na pagayam ko. Ngem jakon na abutan pay gaputa kaslain siwet. Ti taray ti tricycle ay madayo, iti basit abalay mi. Inururay ko ni Nestor nga asawa, ngimjak na uray, aging nga nakaturugak. Parbangonen ni di sumangpet, Manong Robert. Kaya't ko kumamanin na dilawin ni Dingem gaputa, liklikak nga agapa kami manen, wenno sa bali manen ti turong ti saritaan me, naging papaturog aklatan. Dita kabsat nga nagidamit iti abay ko, ngem talaga nga maangot mo nga agat arak. Nga kayat na nga sawen, napan na pailangin tuloy, ti panaginom na kalpasan ti panagsinong batme idirabii. Manong Robert. Kabigatan na
nasapa ka bimangon, gaputa. Mapanak nga ro diti, pagteengan de Evelyn. Bimangon met ni Nestor, ngem madlaw mo nga si Pupuyat. O anya, agkape ka kadi, wenno, mangan kan, ket mapantan. Kinunak, saanin? Saan ako niya agkape? Agdigo sa klayengen, ket itulnog kan. Kinunana kas lagpas pasugnod. Kinamakap ko iditalikodan nak nga mapanitiban nyo. Inarakop ko ti asawak. Si kakit di kasla kalaubing, agpaspasugnod ka manen. Anya alayo na ti kaguram. Kaguram ayat ti panang dilaw ko ti panagin inom mo. Napamupelat sa intuloy ti naginom, ti ammom saan ka nga naputan. Parbangon iti suwangpet kan. Kinunak. Nagkatawa ket inarakop nakmet ti asawak nga banag na karagsaka. Sanak namin na dilla-dillawen Timet la pa naginom ti bisyo. Sa anak mi tama pa makisugsugal. Sa anak pa yung agtaya ti huweteng. Sa anak pa nga agchichiks. Kinunana kanya. Padasem ti agchiks loko. Asa ti pagiwiwak itinateng ta. Iso ti pangiwak ta mabagbagim. Kinunak nga inya nga ket inya dadana nga inyirot ti arakop na kanyak sana kinuna. Sige. Mapana ko nagdigos wenno. Agsabay ta mammet ket di nga agdigos pilar. Kinuna nakabsat sa nagginuyod. Ket dita nga saan kon nga naigawid ti bagik. Naggeddan kami ang nagdigos iti asawak pagayam ko. Nga dita napasamak ti rumbe nga mapasamak iti agasawa. Nagbalin nga rod nga naragsak, ti panagsinami nga agasawa, pakiramanan di iti anak mi. Wen manong Robert, gapu iti ganganarek winususweldwek pakiramanan ti sapul metlaing ti asawa. Maigatangan mi metten di iti duang anak mi, karag iti napipintas nga kagamitan de di eskwela, kang runaan arwaten da. Manipod sapatos, shorts nga panguniforme, kastamit ten pulo winugayla da. Ngami nagun-unupirme damit iti elementary school nga pagadalan da. Banag nga nakaragrag sa kakunay. Saan lang nga day takabsat, mapadigwan mi metten, digiti katungangak. Ken kasamit ten ti may sa akabsat na, nga kakabkabbalay iti. Digiti katungangak. Makaitad kami metten iti sang kabasita si daen. Wenno, nayon ti tiyenda ni nanang. Kasubad kumit kadakwada iti. Panangas asistir da ka iti anak ko, bayat nga adna akit ipagtrabahuak. Nga nang itunda iti mas adadapay nga napintas nga relasyon mi. Ken kastamet ten ragsak mi nga kakabagyan, kang runaan na kadagiti na kaikamanga. Manong Robert. Edi may isa nga bigat, nga mamigat kam kuman. Kada sina kastamet ten ni Evelyn. Adden pudno kanyak ni Evelyn, Manong Robert. Ammong pilar. Maokaganen ti papeles mi kani Sheena. Addan ti komunikasyon surat ni Simmang Pet manipud ti embahada. Amangan talaen na kami wenno agtuluyan ti panang petisyon kada kami ti asawa. Isu nga pinampanunot ko di maawat ko tinasao nga surat nga. Sursurwang kan no kasano nga patarayen deto'y inrugi ka negosyo. Ti panagpautang. Amangan ta saan ko nga kabalinan. Ngamingket saan ka nakaturpos. Third year high school laing tinalpas ko. So nga, amangan ta mapukaw ti kwartam no, siyak ti mangimaneher ti panagpapautang no. Kinunak, isungarod nga isuro ka, ken ti tao nga takrot, kanayon na maabak, kanayon na di makaabroad. Kinuna na kanyak, anya ti kayat mo sa uwin. No takrot ka, kasano nga rod nga maaramid mo ti, may paaramid ken ka. Ket no nga rod iso ti pakabayada mo, iso ti pakapastel kami ti dakkel. Di ka pa'y nalugi.
Di ka pa'y nabrok. Kinunana kanya kakaslama ka ungit. Mabuti nga, Evelyn. Amo nga jak narwam nga makipulpulapul iti sabsabali nga tao. Kinadagda nga jak nang ruam nga mangimanihir iti kwarta. Saan nga ro da problema deta gaputa isuro ka? Saan met ngayon tuno bigat ket panawan kan? Wenno tuno sa nga bigat. Amangan ta, pawen, bulan pay laing ti urayem. So, iti kada pay laing sursuruang kan. Ken sursuruang kan no kasano ti agbalin nga naungit agsingir. Kinunana kanyak sa nagkatawa. Ngem kasla agsidsid duker at pagayam ko. Jakam mo. Ngem nagbalina ka na pudno iti gayem ko nga saan ko nga kayat nga awaten no jak kabalinan. Nagbalin nga mindetan nga ugalik. Wen mano, sa anak nga managpanakkel. Gaputa siyak ti makarukod iti pagpatinggaan ti kabalinak manong Robert. Nga dayta ti kayat ko nga ipaawat. Iti gayem ko nga ni Evelyn. Gapu iti nagbalin nga balikas na nga imaniher ko ti pautang wenno ti dakkela kantidad a kwartana. Abgayam santayo nga may lipas nga ibasa deti surat nga nakay-palaunan ti pakasaritaan ti biag kenayat ni Pilar. Ento nubigat papagayam, padaanan nyo, tayo tuloy tayo itong ibasa. Anyo ti pakainaigan ti kwarta. Nga kayat nga, paimaniher, tigayem na nga Evelyn. Hindi ba kasaritaan ti biag na. Gagayem, masumbatan dito nga saludsud, babenti pa nagtingig yung tinubigat, iti tuloy, ti pakasaritaan ti biag kinayat, ni Pilar, ti programa, di na palabas. Dahil nga rudin ti pagayam yun, ni Robert de la Cruz. Kinadwaday ni Maki Paulino Agustin iti technical control. Agyaman kam ting kay panagbuyak in panagdingig. Iti programa tayo, di na palabas. Di na palabas. Namulit agdama babaen ti napalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken na sa emasugat. Ti napalabas.